Kenapa saya orang Bosnia rasa Malaysia lebih best dari Europe? Malaysia, apa kabar? Kalian sudah lupa kami ya? Can say in Malaysian people, respectful. Seolah-olah di atas dunia ni tak ada umat Islam yang lebih baik daripada orang Malaysia. Tak ada satu negara Islam yang lebih aman, lebih baik, lebih makmur, lebih aman, lebih damai melebihi daripada negara Malaysia. Hai, halo geng, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan saya Zainal Satori. Sebelum video ini saya mulai, gimana kabarnya kalian semua? Semoga semua yang menonton video ini baik-baik saja, dimurahkan rezekinya, selalu berpikiran yang positif dan dijauhkan dari mara bahaya oleh Tuhan yang Maha Esa. Ini ada salah satu wanita, pengalaman seorang wanita yang tak disangka dan kita pikir dengan akal yang sehat ini macam tak masuk akal, tapi ini nyata, ini fakta. Ini ada salah satu wanita dari negara Euro ataupun Eropa ya, yang cukup terkenal wisatanya di sana itu kemajuan negaranya. Akan tetapi dia itu mengatakan Malaysia itu lebih hebat, geng. Wah, kita langsung tengok saja, nggak usah berlama-lama, geng. Nggak usah buang-buang waktu, geng. Kita langsung tengok penjelasan dari wanita tersebut. Kehebatannya Malaysia itu tentang apa saja? Apakah elektronik, ataupun kuliner, ataupun programnya, ataupun bagaimana? Kenapa saya orang Bosnia rasa Malaysia lebih best dari Europe? Tahu kenapa Malaysia adalah tempat terbaik untuk saya dan kepada ramai orang luar juga. Sini semua buka 24 jam. Lapar, jangan risau. Mama ada, nak pergi pasar raya, nak pergi Dobi, semua buka 24 jam. Cuba awak pergi dekat Europe. Lagilah pada musim salji, semua kedai akan tutup awal. Pada hari Ahad, semua kedai akan tutup. Cuaca, sepanjang tahun cuaca tropika. Tak perlu risau nak pergi baju tebal, nak pergi beli boots, nak pergi tukar tayak kereta. Sepanjang tahun boleh je pakai slipper. Ke cuti, saya rasa tak ada negara dalam dunia cuti banyak macam dekat Malaysia. Sebab tu dekat sini. Yang keempat, di shopping mall, di stesen minyak, di taman rekreasi, hampir semua tempat mesti akan ada surau. So tak perlu risau kita nak solat dekat mana. Dan lagi satu, orang Malaysia ni memang peramah. Dia orang suka senyum dan tolong orang. Agaknya apa lagi kelebihan Malaysia yang saya terlepas pandang? Cuba share dengan saya. Ya betul kak, yang kakak katakan itu semuanya betul. Tapi ketika saya itu mengamati video kakak ya, video kakaknya ini, ketika saya amati dari segi suaranya, dari segi logat, tata cara berbahasanya, ini plek keteplek macam warga Malaysia, geng. Ini yang harus kita pertanyakan. Ini benar-benar wanita dari negara Euro ataupun keturunan Malaysia. Kita tengok pengakuannya yang sejujur-jujurnya dalam hati, dalam lubuk hati yang paling dalam, macam mana dia orang itu boleh berbahasa fasih, berbahasa Melayu Malaysia. Macam mana fasih bahasa Melayu? Macam mana awak belajar bahasa Melayu? Sebenarnya saya tak pergi kelas pun. Tak tahu macam mana saya belajar, jom saya cerita. Masa mula-mula saya datang ke Malaysia, memang saya belajar bahasa Melayu sendiri, tak ada kelas, tak ada cerita. Yang pertama, saya banyak bergaul dengan orang Malaysia. Saya dengar je dia orang bercakap. Kalau saya tak faham, saya akan guna Google Translate. Yang kedua, tengok TV Malaysia, tengok cerita Malaysia, drama, komedi, konsert ke apa, semua saya layan. Awal-awal tu memang susah, sampai ada orang gelak bila saya cuba cakap bahasa. Tetapi kita tak boleh ambil part tu. Kita kena yakin dengan diri sendiri, betul. Lama-lama jadi fasih lah juga. Mungkin selepas 3-4 tahun dah bolehlah bercakap bahasa. Jadi tak semestinya kita nak kena pergi kelas untuk belajar bahasa baru. Kadang cara paling mudah adalah untuk mendengar, mencuba dan tak malu bila salah. Pula ada tak pengalaman belajar bahasa baru? Cuba share. Ini yang namanya keterbiasaan menjadi pengalaman. Yang tak disangka awalnya itu hanya bergaul dengan orang-orang lain di sekelilingnya, dan akhirnya karena keterbiasaan saking seringnya, akhirnya belajar berbahasa Melayu itu sangatlah mudah sangat. Bahkan tak payah belajar pun boleh
boleh pakai bahasa Melayu dan fasih sefasih ini loh geng, sefasih ini. Coba bayangkan, setelah saya tengok-tengok, saya tetap masih ada keraguan dalam hati saya, ini orang sebetulnya benar-benar dari negara Euro ataupun keturunan Malaysia. Ketika saya cari-cari di media sosial, di akun TikToknya pribadi dia orang, ternyata geng, membuat saya terkejut ini geng. Ternyata ini asli orang Euro sana, akan tetapi menikah ataupun kawin dengan warga tempatan Malaysia sampai punya anak 2 geng. Setelah saya tengok macam itu. Nah, ternyata kalau soal kuliner itu Malaysia itu secara diam-diam geng ya, orang lain tak tahu. Ternyata Malaysia itu menyebarkan kuliner-kulinernya di negara mana-mana, termasuk di negara Chinese. Korang tahu tak, di Guangzhou juga ada banyak elemen Malaysia. Contohnya kuih Melayu, teh tarik, Oh, laksa teh dan tarik. baju bangunannya boleh dikatakan kaya Guangzhou tak upah seperti kaya di Malaysia. Di Jalan Sihua kami jumpa 2 kedai ada kaitannya dengan Malaysia. Yang pertama di Bangkir Babanunya, terdapat kuih ketayap, kuih talam saku, kek pandan dan banyak lagi. Oh, Kami juga jumpa teh tarik di sini, malah ada banyak pilihan. Kedai ini juga ada letakkan bendera China Malaysia dan terdapat gambar yang mengatakan 100% susu sejat dan susu pekat dari Malaysia. Rasanya sama macam kat Malaysia. Cuacanya di sini juga hampir sama dengan Malaysia. Malah ramai orang bersiasat dengan memakai baju lengan pendek dan juga ada kerai-kerai yang menjual durian Musang King Malaysia di tepi jalan. Bau Malaysia. Pasar malam di Guangzhou juga sangat meriah dan anda boleh menemui berbagai makanan sedap dan istimewa di sini yang membuatkan kami berasa seperti berada di Jalan Alor Bukit Bintang. ini nampaknya juga orang China dari negara China sana itu sudah menikah ataupun kawin dengan warga tempatan Malaysia geng. Itu hari saya buat video, saya kena kecam habis-habisan oleh netizen yang konon katanya orang Malaysia itu tak ada yang kawin dengan orang Cina, bahkan Malaysia itu dikuasai oleh bangsa Cina. Tapi faktanya apa, malahan orang Cina itu banyak lah, ada juga beberapa yang kawin dengan warga tempatan Malaysia. Itu yang artinya apa, begitu besarnya toleransi di Malaysia ini geng. Dan apakah Malaysia ini akan berkuar-kuar ketika kuliner-kulinernya dia orang itu sampai ke luar negara, sampai ke negara Cina. Ada lagi ini yang terbaru, dari Bangkok sampai ke negara Bangkok, bahkan rakyatnya di sana itu sampai mengatakan sudah lupa dengan Malaysia ke? Sebab apa? Sebab di situ ada kuliner Malaysia. Apa itu geng? Kuliner Malaysia yang mana lagi? Malaysia, apa khabar? Kalian sudah lupa kami ya? Oh, Sekarang kami dalam restoran di sini di Bangkok. Ada Bangkok. makanan Malaysia di sini. Oh. Ya? Ada teh tarik, ada curry puff, and this whole meal here cost a grand total of 120 ringgit. Or just over 120, actually 130 ringgit. Yang pada sebetulnya di negara Bangkok itu semuanya itu ada, kuliner itu ada semuanya. Akan tetapi kenapa dia orang itu lebih memilih kuliner Malaysia geng? Karena apa? Mungkin yang dia rasakan itu sama persis ketika yang saya alami dulu geng. Ketika lidah saya ini sudah menyatu dengan kuliner-kuliner Malaysia, contoh macam roti cane, lepas itu nasi lemak, macam-macam itu sudah melengket ke lidah saya geng. Jadi susah untuk melupakan, mungkin malah tak boleh untuk melupakan. Untuk mencoba rasa yang lain itu boleh, tak boleh sedap, karena sudah terbiasa dengan makan makanan kuliner Malaysia. Dan itu terjadi oleh orang Bangkok sendiri, sampai di sana itu
menyediakan kuliner Malaysia, geng. Nah, di video berikutnya ini khusus untuk orang Islam. Tapi kalau bukan yang Islam ataupun non Muslim tak apa, ini buat hiburan ataupun pengalaman tak apa, karena ini soal agama, geng. Ada yang mengatakan negara yang terbaik itu hanya di Malaysia. Apa benda nih, weh? Tengok dulu video ini. Where do you come from? Malaysia. Malaysia. Mashallah. Mashallah. My mom, she has been in. Oh, maknya di sana. Oh. Di Mekah. She say, son, if you will go there, you can see in Malaysian people respectful. Oh, and respectful. not smelling dirty. In other countries, Muslim is smelling, it's fading or something like that. But the Malaysian Muslim better than our Turkish Muslim. Alhamdulillah, inshallah. A lot of countries, friends, they come from Jordan, Lebanon, that. They are saying the Turkish Muslim is better than Arabic Muslim. Oh. But we are saying the Malaysian and also Indonesian Muslim, it's respectful and size is not like that. Size is also same. More or less, Similar, yeah. similar. Oh. We love Malaysia. Alhamdulillah. Kami suka orang Malaysia, lebih suka orang Malaysia ya. Seolah-olah di atas dunia ni tak ada umat Islam yang lebih baik daripada orang Malaysia. Tak ada satu negara Islam yang lebih aman, lebih baik, lebih makmur, lebih aman, lebih damai melebihi daripada negara Malaysia. Cuba kita tengok baru-baru ni Syekh Ali Jumaah datang. Mantan mufti besar Mesir. Beliau datang ke sini. Banyak majlis-majlis yang dilakukan di sini, banyak orang datang pun. Lepas balik beliau diinterview. Beliau ditemu ramah dalam satu TV station di Mesir. Lalu wartawan tadi tanya kepada Syekh Ali Jumaah, wahai Syekh, baru ni kamu pergi ke Malaysia, macam mana pengalaman di situ? Walaupun bukan pertama kali Syekh Ali Jumaah datang ke Malaysia. Setelah beberapa tahun baru beliau datang. Beliau sebutkan dengan satu jawapan, saya dengar jawapan beliau, macam mana jawapan itu keluar daripada hati beliau, menyebutkan segala bentuk pujian, seolah-olah di atas dunia ni tak ada umat Islam yang lebih baik daripada orang Malaysia. Seolah-olah tak ada satu negara Islam yang lebih aman, lebih baik, lebih makmur, lebih aman, lebih damai melebihi daripada negara Malaysia. Seolah-olah jawapan beliau tu macam tu kepada wartawan tadi. Katanya, Masya Allah, muhibbin, katanya, orang-orang Malaysia ni saling berkasih sayang. Mereka meraihkan, mereka buat majlis itu, mereka buat majlis seperti ini. Tak ada satu kacau pun. Berpuluh ribu orang datang dalam majlis, tak ada bergaduh pun, tak ada gini, hidup dalam keadaan berdamai, hidup majlis-majlis mahabbah Nabi, majlis selawat hidup. Masya Allah, tabarakallah. Jadi demikian bagaimana orang-orang luar yang memandang kepada kita dengan nikmat yang Allah Ta'ala berikan kepada kita, dan nikmat ini tidak akan datang kecuali dengan apa yang telah dimulakan oleh orang-orang yang terdahulu daripada kita, datuk nenek moyang kita yang dahulu, ulama-ulama salaf kita yang dahulu, ulama-ulama yang menghidupkan syiar agama Allah Ta'ala di negara kita, yang menyebarkan mahabbah, menyebarkan kasih sayang, menyebarkan bagaimana ajarkan kepada kita majlis seperti ini, supaya dengan majlis-majlis seperti ini yang diharapkan supaya semua orang dapat memahami agama Islam dengan konteks yang lebih sempurna, lebih baik. Dan ini yang perlu untuk kita teruskan, yang perlu kita kekalkan, kerana negara kita ini hanya akan berada dalam keadaan damai, aman, tenteram, barakah, rahmat yang Allah Ta'ala turunkan selama ini, dikekalkan dia punya cara ini dengan kita kekalkan bagaimana berkembangnya agama Islam di negara kita tanpa ada apa-apa pergaduhan, tanpa ada kekacauan. Kalau kita lihat sahaja di mana-mana tempat-tempat yang lain, contohnya di negara-negara timur contohnya, dengan kekacauan, dengan apa semua, lalu kita balikkan apa yang Allah Ta'ala berikan nikmat kepada kita, Masya Allah, tabarakallah, betapa banyak patut kita untuk bersyukur kepada Allah. Baru tahu dan baru sadar saya ternyata memang iya ya, teroris saja di Malaysia itu saya belum pernah dengar. Di Malaysia ada teroris yang katanya itu membela membela agama, akan tapi malahan membakar orang dan lain-lainnya. Teroris aja itu di Malaysia macam tak ada ya. Di Indonesia ini sudah hal yang biasa gitu. Dan
Bapak Presiden kita Prabowo Subianto akan menegaskan yang sangatlah terbaru ya. Jadi siapa-siapa orang Indonesia ya yang pikirannya itu agak kurang baik ataupun kelakuannya itu akan baik, akan digini-gini geng. Secara paksa Indonesia akan berlaku ini. Saya kasih bocoran sedikit, tak ada orang lain yang saya kasih tahu kecuali korang. Tapi ini juga demi kemajuan dan juga kebaikan Indonesia, geng. Karena kenapa? Kalau hal ini dibiarkan, ini para penjahat-penjahat di Indonesia, entah itu pungli ataupun juga koruptor, akan semakin merajalela. Jadi saya minta doa kepada korang, semoga Indonesia akan maju bersama. Dan saya mohon maaf sangat ya. Tadi itu saya buat macam ini kan. Memang saat ini badan saya itu kurang sehat, geng. Tapi karena saya itu cinta kepada korang semua, saya usahakan saya buat video lagi. Entahlah ini nanti jadinya baik ke tak baik ke tak salah. Yang penting kita sudah menyebarkan informasi-informasi yang orang belum tahu, kita menjadi tahu. Yang negatif kita buang, yang positif kita ambil, yang buruk kita buang, yang bagus kita ambil. Itu saja ya. Apabila ada ganjalan-ganjalan dalam hati diri korang, silahkan tulis di kolom komentar. Dan berjumpa kembali di video saya yang selanjutnya. Saya Jainal Story, seorang mantan TKI Malaysia. Salam TKI sukses. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.